Malɛ Lul. Ca dun. Ŋa̱k kɛ duɔr, ci duɔr pros. Kɛlɛ mi dan lapɛ dan, mi la lɛl kɛn. Ala lapɛ dan. Ala lapɛ mɔ. Mi tɛɛr ram mi de thin ala ya tuany in, ala ya tuany in. Kɛ sometime jɛn bɛ kulɛ ciɛ tɛɛr gɔw lɛl cɛ rɔ bi la ɣak, ca bi la ɣak. Jɛn, but bi kɔn in loc ni thin. Ci kɛ na bi luäŋ discourage. Mi ko ka dual lo̱k kɛn ɣä te ɣä nɛnɛ ruac na. Lo̱k kɛn ɣä ruac na. Ɛn yɛn nuääri bä ka thin cikɛ rɔ tiɛt piny ac lo̱k kɛn ɣä ruac kɔn. Ala ŋɔ̱ŋ kɛ ruac kɔn ay. Jɛn. Tämɛ ji̱ tɛɛran cikɛ bɛr kɛ rɔɔdiɛn ji̱ tɛɛran ŋuan kɛ mɛn nuääri ci kɛn kɔn nhɔk. Kɔn nuäär la puɔ̱c kɛ lat kɛ thɔk. Jɛn. Ala mɛn daan mɛn guicɛ dee lat kä cɛ luäŋ mi ci bi jacɔ la wäŋ a kɛny raar ni go̱o̱n dee näŋ ni ji̱. Kuanɛ jɛ jɛ ko bi nɛ kɔn diaal bi kɛn kɔn guɔ̱t tëë nɛy ti ŋuan ti guur kɔn nɛn kɛ kui̱dun yɛn nɛy ti kɔn follower. Ɛn i̱ kua ciɛɛr bɛ ba liŋ mɛn nɛ kɔn. Nyɔkɛ ciɛɛr cɛ dun ciɛɛr tɛmɛ ca nyɔkɛ ciɛɛr. Ɛ tɛmɛ wa te ɣän ɛn i̱ ji̱ media ni i̱ wa ram mi tekɛ media wa ŋuan ram mi dan i̱ duec bak mac. La bɛr duec tin duec kɛ na mac kɛ nak na ci na duth ni mun. Wa ciɛ kɛn la ji̱ problem mi tɔ. Ala duɔl diaal la wɛ lat kɛ ni ji̱ media, ji̱ media, ji̱ media kɛn tekɛ problem. Lo̱k kɛn ɔ lat kɛ thuɔk. Kɛn i̱ a thuɔk a kuɔm kɛ ana nak kɛ piny. Dɔ̱ bi na wɛ ben wä yɔw bä la wɛ liŋ la kan wɛ liŋ mɛth kan a liŋ bä dun a lat. Earphone ku mɛn kɛ woc ca iliŋ gɔaa. Ɔ ci jɛn a liŋ gɔaa. La jɔw ru dia kui̱ mɛth yɛn ta̱a̱ mɛ wen kä ji̱n gar tɛ jɔw gɔaa. A tämɛ tɛdi ŋotdɛ. Ɛ liɛŋ jɛ, liɛŋ jɛ, but liɛŋ jɛ mɛth. Ɔ kɛ rɔ muɔc kɛ tiath thin guam. Yɛn. Ɛn tämɛ banɛ ku lo̱c ni kä question nan dan ni ɣöö ɛn bɛr cikɛ kɔn näk kɛ gua̱th ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. Ɛn tämɛ mi ca kulɛ wä lat kɛ thuɔk iyɔ kä media wanɛ mɛ kä ɣöö kɔn ci kɔr dee jakä ɣöö thuɔk kɔn ba kɔn tim. Jɛn la riɛk ɔni ɛnɔnɔ. Bi nuääri tin ci yio̱w kɛ naŋ kɛnɛ bɛr bikɛ rɔ riɛn mat ba wä. Tɛmɛ wun wiɛl gal wɛ yɛŋ mi dee ku nhɔk ba yɛŋ kɛ jɛ baaŋ baaŋ. Thil crime mi jɛ commit. Kä kɛn dhol nuääri kɛn tekɛ security tɔ dee yu thil mi lar kɛnɛ. Ŋu dee thil mi lar kɛnɛ. Dee kɛn lar wä ca gat yaŋ ca dee yɛn. Ko raan mi thil mi ci lat mi la crime. Ca i̱ dee yɛn ɛŋu thil ber ca yɛn. Kuar ber tekɛ pi̱i̱n kan kɛ yɛn mɛ tek mɛ di̱t kiɛn di̱t tekɛ i̱ täŋ bɔ mɛ ni kuer i̱ täŋ la bar kan yɛn kä la na kap kɛ ko̱r kä ma kɔn ni ciaŋ. Kä kap kɛ na ko̱r kä kul dɛŋ ni ciaŋ. Kä thil mi lɛl kɛ. Cɛ te gua̱a̱th ɛ tɛmɛ. Liɛŋä ji̱, liɛŋä ji̱. Ŋuɔ̱t ɛ liŋ i̱ kuey liŋ jɔw kuey jɔw dɛ bä. But liɛŋä ji̱ thilɛ riɛk. Ɔ cɛ gua̱a̱th. Diɛw yɛ dɔ̱ ba liŋ. Kɔn ŋu la kɔn a nhɔkɔ ba na duay dual. Ŋu nhɔk kɔn mɔ ba na duay dual kɛn ŋu la kɔn nɛ kɔn te rɛ cieŋɔ te kuey kɛ kumä. La kɔn ka duay dual baŋ. Ëë ci na dee yiëk kɛ dec. Ëë ci na dec puɔ̱nyni mi cɛ rɔ jek bɛ kɔn nɛkɛ ba kɔn ku thuk te rɛɛdɛ kɛ nuääri tëë mi jual ɛ bo̱ŋ rɛc mëëdan. Mi la kɔn ɛ kap kɛ ko̱r ɛ ba ba̱ny wi̱c ɛ bɛr. Bɛ bɛr wä. I̱ yɔ ci bɛr luny jɔk i̱ yɔ bɛ bɛr ben pal wä kɛ rɛydɛ. Bɛ wee riɛt ɛ rɔɔdun. Ala mi ŋäc kɔn ni wal kɛ kumɛ ni diaal ɛ tɛm ni kumɛ liŋ li̱th mɛ kumɛ jalap. Mi cuer ben i̱ ŋo̱o̱c jɛ ŋo̱o̱c jɛ kumɛ la duac ni ɛ mac nyɔk. Ram mi ci raan ni ŋo̱o̱c jɛ ŋo̱o̱c jɛ kɛ gɛ̈t ji̱ kumɛ la duac ni ɛ mac bi ɣä kɛn kuoth. Kä mi ca käp ji̱ kumɛ ba yɛn. Ɛn nɔ di kɛn bɛr pɛl ɣɔɔ bi bɛr na ɣä nɛk. Ɛ jɛn ɣä ci rɔ mat kui̱ bär. Amäni ɛn temɛ bɔ mi ci nuɛri ɛ lar bi nɛy rɔɔd a gaŋ. A bi nɛy yiëth kɛ bɛr. Kä bɛ jɔɔc kä ɣöö nɛnɛ bi makɛl kɛ bɛ wee mat ɛ rɔɔd ɛ thi̱n. Yɛ den a yiëth kɛ jɛn yiëth kɛ jɛ kɛ amar ni mɔ. Kä jɛn yiëth kɛ jɛ kɛ tikit ni mɔ. Kä jɛn ɛ kɔn yiëth kɛ jɛ kɛ thumaliani. Kä jɛ yiëth kɛ jɛ a par bɔni. Kä jɛn yiëth kɛ rom ni kɛ kui̱dɛ mɛtɛ kɛ jɛn dic. Ala kumɛ mi cɛ rɛ jɛ ba yɛ thuk tëdɛ dee la moc yɛ kɛ bo̱ŋ rɛc. La yɛn decision kɛn la dor. Okay. Ci dee wi̱i̱ ni na kɛ dec mi nɛy da̱a̱n wɛl kärɔɔdiɛn di ben kɛ helicopter. Lar yak lar ŋa kɛn ŋa ya yɛn ŋa luaak kɛn ŋa luaak yaŋ kɛɛl ɔ yak lar tëë ruac jɛ la ben. Dec ni ti ci ben lul baba lor raandiɛn ɛ dan ɛ ca yiɛth ji̱ dee la deputy commissioner duŋ federal police. Ɛ jɛn bä kɛn ɛ bä lor ni. Kɛn bä la ɣöö te ɣöö i̱ tëëkɛ ko̱r mi kap kɛn ɛ ko̱r dee kap kɛ helicopter kɛl cia mɛ liŋ. Ko̱r mi kap kɛn ɛ ta ko̱r la kap kɛ helicopter kɛl. Ɔ ram ca yiɛth ca dee wä kɛ ŋa̱t ca dee wä kɛ thurbil dee riar. Kä ca dee naŋ a commercial ran kumɛ ca dee naŋ a commercial airplane. Dee dhil nööŋ kɛ duŋ kumɛ. Ɛ jɛn. Ɛ tɛmɛ ku kɔn ɛ kɔn te dee wec ku kɔn kɛ lɛ confuse. Ɛ jɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ mi duɔ̱ɔ̱r mi ca jek i̱ wëë thaarɛ ni ti cikɛ rɔ̱diɛn jek riɛkdiɛn thɔŋ mi cikɛ lɔ jek. Ɛŋu pen nɛ kɔn ti ɣöö te ɣöö nɛnɛ ku kɛn ŋuɛlkiɛn colä ni. Mɛ dee na wee til ni cieŋ ni. Ilip na rɔ̱diɛn mɛ te day. Ga gua̱ŋ ikɛ dual. La thɔk lat kɛ. Mɔ ɛ kel mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ko mɛ ni jɛ bä bɛ lɛ ŋuaŋ, bä ŋuaŋ, bä wee loc ɛ jɔk. Mi yi ko̱r mɛ bä wee jɛ mi yɛ thok. Dual. Ala jɛn, mɛ tɛni jɛn thin doctor. Ya, cikɛ ruac ca la ni wen. Kɛ lul, a werkɛ. Cikɛ ruac ca la ni wen, mɛ nhiam bä yɛ ner yɛn diaal yɛn nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛ liw. Kä bä yɛn diaal ner yɛn ɛ diaal kun ɛ thɔpuɔn i̱ ciaŋ. So, wi̱i̱ jiök gil mal, wi̱i̱ jiök gil mal. Wi̱i̱ jiök gil ca gɔaa kɛ jɛ. Ca ben kä cio̱o̱k du. Bɛ la ni mal, bɛ bia mal la ni a tamɛ ca dhɔr dak. Ca dhɔr dak a jabɛ. So, Lul werkɛ. Wa, okay, ca gɔaa, wi̱i̱ yual thar jiath. Wi̱i̱ yual thar jiath, ɛn ram kɛl kä ram wee gua̱n di̱t käp. Ca wee mal, ca mal lat. Wi̱i̱ jiök gilɛ ya mal lat. So mɛn dee lat, yɛn nuɛr diaal ni yɛ. Kɔn ti lat kɔn kɛ ti bɛc bɛc. Kä kɛ ti ti thi̱n ciaŋ. Kuni ɣä la lat kɛ yɛn bia tekɛ awareness. Mɛ nhiam. Riɛk nhial ci ben. Bɛ bi lor ram yɛ dan yɛ ca yath bär. Kɛ bär dueer lät kɛn kɛ dee wec. Thilɛ nɛy ti ruac kɛ ɣöö dee kɛ, dee kuääriɛn woc kuäärkä. Kɛ ɣöö gaat nuääri tin te kuäärkä. Kukɛ lɛ luäk ni bär kɛ nyin kɛ ti jiäk ti lätdɛ kukɛn bär ɛ luak thi̱n. Kä ram mɔ ram dee gɔ̱ny ni dee juɔc raar. Ɛ? Ram mi dee juɔc ni, dee gɔ̱ny ni dee juɔc raar kɛ ɣöö dueer lätdɛ ti lät ciɛ muanikɛ. Cikɛ dueer thiak ciɛ ram mi dee ŋot kuäärä. So gat riɛkdan i̱ kɛn i̱ yiɛth ɛ jɛn ba bi nööŋ helicopter. Kɛ ɣöö ram mɔ cɛ dee jal kɛ commercial airplane. Mi la public airplane cɛ dee jal kɛ jɛ kɛ ɣöö ram mi very important. Ɛ? Ɛ jɛn kulɛ ben helicopter kɛ ɣöö ba pick up. Ba kulɛ wä mal naŋ duɔl wal mi bɛ wä tik tik kɛ ɣöö jɛn yien. Ɛ wa cɛ li̱w raan. Raan ɛ wa cɛ li̱w ni dee jɛ dɔl na kɛ jɛ näk na rɔ kɛ dual ɔ tëë dec. Thilɛ dec mi ba lony kɛ ɣöö dec lɔc di jiɛk ca raan ɛ näk ya kuäär yɛn näk. Kɛn yɛn. So ti lat kɛ kɛ bär yɛn nuɛɛri ku yɛ rɔ lɛ la ni di thil luɔt kua yɛ lɛ yak ɛ bär. Kä bär cikɛ rɔ moc dueer kä kumɛ already. An mi nhiam ɛ bä ruac kɛ jɛ duŋ thuɔri thur ni di kɔn jäl yɛn kɛ cikɛ gua̱a̱ wuni yɛn. Mi tëëkɛ thuɔr cia jek somewhere thilɛ mi naŋ jɛ thi̱n. Ɛn ɛ gan wärä bi nɛy jek ɔ bi thurɛ bɛ duni wä jek somewhere bɛ yuɔr kä media. Bi nɛy ŋa̱c ji̱n ɛ jam kɛɛl kä cam jiɛc tin ŋa̱c nɛy kɛ. Ɛ cäŋ ji̱ ram mi ŋɛ̈n nɛy bi nɛy ŋa̱c ji̱n ci rɔ mat kä ɣöö ba nuäär moc kɛ riɛk. A thilɛ thurɛ mi ci nɛn somewhere mi bi jakä media. Kɔn kuanɛ rɔ ŋi̱eec kɛ biɛt. Ŋi̱eec ni rɔ kɛ biɛt. Lia̱a̱ ciɛ manidan jɛ kɔn ŋɔ̱ŋ. Lia̱a̱ ciɛ manidan mi ɛ kɔn ŋɔ̱ŋ. Cua pek mi ci nɛn. Lam ni a jiäk ni thuɔɔr kɔn ca kɔn moc buɔɔr kɛ ca kɔn näk kɛ kɛ Gambɛl. Bikɛ jak raar bi wiɛk kɛ kɛ. Gɔaa. Thuɔɔr kɔ̱kiɛn. A cäŋ tëë mi tuɔɔk te mi jɔk kiɛɛr. A wee te mi tuɔɔk run kɛ muɔlä. Cu tekɛ thuɔɔr jiäk i̱ la ji̱n. Näkni nuääri. Duŋ thuɔɔr ni mɔ ɣöö bi yɛn a pek ni thurä mi yala kä media. Yɛn nɛy a tɔ̱ kɛ kɛn yɛn nɛy ti näk nɛy. Don't even try. Ruac mɔ ruac mi dee yɛ luäk a jɛ ɣöö cua thurä ni cua kɛ läth kä media. Cä gɔaa wuni. Kɔn rɔ da̱a̱k kɔn nuääri kä kumɛ Gambɛl. Ni di kulɛ tekɛ lua̱ŋ ka kɛɛl kɛ bär kɛɛl. Ni di tekɛ lua̱ŋ kä kumɛ Gambɛl te ni kuɔt te di lua̱ŋ kɛ kɛ ka kɛɛl kɛ bär kɛɛl. So yɛn bia ta̱a̱r guic. Wuni cua ruac ɛ cua thuɔɔr thurä ni cua kɛ naŋ gua̱a̱rdiɛn. Thurä ni cua kɛ jek, cua kɛ jek. Thurä ni riŋ ti tɔ̱. Nɛy tɔ̱ mi cikɛ riɛkdiɛn wä jek. A kɛ jek. A jɛn da̱a̱n dee lat kɛ duŋ thurä ni. Mɛ rɛwdɛ. Duŋ kɛ luac yaŋ thua̱a̱n ɛmɔ. Ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. A buar. A buar kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn mëëdan cä yɛ jiök ɛ töö te ca na näk ɛ cɛ gɔaa min bia liŋ jɛn ɛ. Ba caak kɔ̱kiɛn ba kɛ la̱t. Caak kɔ̱kiɛn ba kɛ la̱t ba yɛ näk kä ba caak kɔ̱kiɛn ba kɛ la̱t. Ɛn ca la̱r yɛ. Cä bɛ nhiam. Ni ya ŋa̱c ca bath näk. Cu na wä yiëc wi̱i̱ car. Kɛn kua̱r lɛl kɛ rɔɔdiɛn ɛ nɛy ni. I̱ tëëkɛ mal mi latkɛ. Mal a lat kɛ kɛ ɣöö na yiëë wi̱i̱ car. Kɛn caap ti lät kɛn kɛ. Ti la kɛn gaa lät. Mi ci riɛk tuɔɔk, mi ca nuäärä näk, bɛ tekɛ cam mi lɛl kɛ. Ɛ ta̱ŋ ci kɛn cam ri diɛn bi lat i̱ ɣöö mi ca nuäärä näk ɣöö tëëkɛ ram bi ŋɛɛny, Gatluak Yaŋ Thuan ɛmɔ diw nɛy. Ca Gatluak Yaŋ Thuan ca wä pur ruup ca yiɛn. Ɛ kɛn diɛl a tuɔɔk ni wal, ciɛ first time, ni mi tuɔɔk ni thaar, gat nuäärä mi ci wee, ci thok dɔ buɔ̱m ɔ, imɛ lat kɛ yɔ jiäkɛ, la bia naŋ ni yɛ ba wä yiɛn. Ɛ tɛmɛ cɛ kɔ ben a Gatluak Yaŋ Thuan. Yɛn Gaaguɔ̱ŋ gar cia dual gɔaa gar. Gaaguɔ̱ŋ, ya dual dual thuɔ̱k. Kä kɔn ɣöö ba kɔn yak ti yɛn kɛ te thi̱n. Ɣöö bi kɔn nɛy ti thil luɔt kä Gambɛl yɛn Gaaguɔ̱ŋ diaal ti yɛn kɛ te thi̱n. Ɣöö bi kɔn ɛ kuany kä Gambɛl ti yɛn kɛ te thi̱n. Yɛn Gaaguɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö yɛn ci yɛn ruac ɛ gɔaa. Ci yɛn bɛr nyuth mɛndan ti yɛn ɛ nyuɔ̱thkɛ. Dual yɛn kɛ kumɛ. Ɛŋu dual yɛn kɛ kumɛ ɛ gar? Ɛ? Kumɛ thilɛ luɔt. Ti ti kɛ ti pay ŋi̱eec kɛ 3 month thil mi tekɛ. Gatluak Yaŋ Thuan mɔ mi wee te ca luny. Ɛ wee te ca luny. Bɛ jiɛk ɛ gɔaa. Kulɛ gua̱n ɛ luɔny jɛ a wääri, luɔny jɛ a wääri, luɔny jɛ a wääri. Luɔny jɛ a wääri mi jiɛn ɛ luny. Cɛ rɔ bi lot. Kä mi yɛn jɛ ɛ ɣöö kɔn ci kɔn rɔ jek la ni ti thil luɔt. Kua kɔl ɛ yak yɛn Gaaguɔ̱ŋ. Dee yɛn rɔ ja yak ɛ gari. Ɛ? Tëëkɛ ti lɛl yɛn kɛ lɛl tëëkɛ kuth liɛp kɛ kuth wäni. Kɛ kuth tith, kɛ kuth tith. Ɛŋu gar dual bia moc kɛ kuth. Duŋni mi ciɛ lo̱k bi kac raar kɛ macdi wä yɔt. Ɛŋu lɛl kuth nööŋ rɛy ri kɛn di̱i̱t mɛ nak kɛ nuääri kä Gambɛlɛ. Kɛ kuth teti. Kän yɛn nɛn tämɛ i̱ yɔɔ mi ciek ci ram mi di̱i̱t kuäl wä wakɛ kɛ ta̱a̱ dan ta̱a̱ cieŋ ba pur ëë ru ba yiɛn kɛn ëë la yiɛn kɛ kɛn gatkun tekɛ kumɛ. Kɛn yɛn a tɔ̱ni. Gat tëë ram mi tekɛ riɛk mi kualɛ näk ni ciaŋ gat kä wakɛ mi yiɛn kɛ yɛ kä na̱k kɛ yɛ. Gat ɛ buar mi di̱i̱t mi tëë buar ya lat ɛ gat kä Gambɛlɛ gat kɔn gat. Gat kua̱r gat nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu mu yɛn a buar gat buar an cɛ wä ni kɛ Bentiu ca liŋ ni kɛ Bentiu lat kɛ ni ɛ gat yiec. Gat kuäär ya ci kuäär nuɔ̱ɔ̱ri mia̱a̱ kä Gambɛlɛ ca buar mi di̱i̱t. Kɔn ci kɔn thil, ci kɔn thil guɔ̱p, ci kɔn thil guɔ̱p. Ca nɛmɛ ca liŋ ni kä Bentiu ca liŋ ca nyuɔ̱ɔ̱ndan liŋ. Ɛn i̱ cia liŋ tëëkɛ dhol lɔkä mi wä media cɛ lar i̱ yɛn Gaa-jaak kudun la wiee baaŋ. Dundun wiee baaŋ ci riɛn kɛ mɛn. Kɔn ci nɛy rɔ bi luäŋ ba yɛ wä luäk kɛ yɛn bi rɔ luäk kä rɔɔdun. Yes, gar ma tɛy cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ wiee ni kɔn kä social media, ayo, ca nɛy näk, o, ca nɛy näk thiaŋ, ca nɛy, a jɛn wiee kɛ yɛ. Ca yɛ jiök mɛ lät yɛn kui̱ yɛn i̱ ŋɔak. Yɛn Gaa-jaak. Ciɛ jɛ lat la lɛl kɛ jɛ. Ca yɛ jiök lɔw mi lät yɛn ɛ duer, ciɛ jɛ latdɛ. Bar ca ya lɛl kɛ nɔ. Bar mi cɛ rial kɛ näk ni yɛ, nak kɛ jɛ. That's it. A jɛn solution bär, thil solution bär diɛn. Ma yɛn cia dual, especially yɛn Gaa-gua̱ŋ, cia dual gar ya dual. A thuɔk lat kɛ. Ya dual kɛ bär. A jɛn yak kɔn kä Gambɛlɛ. Mi ŋuan yɛn thi̱n. Ɛ dual mi teti gar, dee yɛn dual mi kɛ göök, i̱ tëë kɛ göök, göök di teti. Kä lul gar kuɔth mëë dun ɛ lo̱k thil göök liɛpɛ. Ka ɛ raar bä mi gua̱a̱ wa dun ɛ yuɔr thi̱n, bä yuɔr thi̱n, bä luny jɔk. Göök di liɛpɛ ŋu? Ɛ ɣöö ka̱n yɛn ɛ lo̱k, ɛ ɣöö ka̱n yɛn ɛ lo̱k kɛ dual. A jɛn yɛn ɛn kulɛ ɣöö ka̱n kɛ göök tɔ. Kac ɛmɔ ɛ kac mi di̱i̱t. Thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱. Jɛ nɔn ca kɛ ɣöö ca yɛ dhɔl jɛ nɔn ca ku yɛn raandun ɛ di̱t ni jɛn. Wut ɛ daan ciɛ wut mi dee yiɛn rɛy nath rɛy wuni kanɛ nɛn. Wut ɛ daan ɣöö dee yɛn kä ta̱a̱ kɔm ɛ gua̱a̱r ta̱a̱ kɔm ta̱a̱ kä kɔm muɔt dee yɛn kɛ kac kɛ ɣöö lat ɣöö nak ɛ nuääri. Gar yɛn dee ya nak ɛn nu gar kä bap yɛn ɛn ɛ kun gari ɛ dɔ̱r mi tet yɛ ga. Ci yɛn ɛ dee lɛ luäk bä. Ɛ wut muɔt dee ji̱n gan maar na bi kulɛ yɛn ɛ gɛ dee kä lɔc na jiɛkɛ. Nɛy di 35 ti ca näk rɛy bɛth ti ca muc buɔ̱ɔ̱r rɛy bɛth kä ya ni di ŋuan di cop tueen näk rɛydiɛn. Gat dee na gak kä gat dee lo̱k ni ɣöö mi ci na gak kɛ ɣöö ca na näk dee bɛ puɔ̱r ran ba ran yɛn. Gat ŋu yɛn kɔn jak ŋu yɛn kɔn pual inɛ gat. Cɛ gɔaa yɛn ɛ ruaacni cikɛ thuɔ̱k. Bi ram mi rɔ ku moc kɛ tuun, bi ram mi rɔ ku moc kɛ tuun, ram mi rɔ moc kɛ tuun. Dunun kɛ puc kɛ kua̱r dual. Thilɛ mi bia lɛ luäŋ rɛy tekädun nyɔk rɛy tekädun thilɛ thilɛ. Cia kä ŋa̱r ŋa̱r mäni wun thuɔ̱k wut ɛmɛ ni ɣöö dee ni ɣöö bɛ rɔ guɔ̱ŋ kä thiec jɛn a bɛ wä rɛy thiec jiɛn. Ya dual dual thuɔ̱k. Thil ram bi yɛ ŋɛth ɛ nyɔk kɛ Gatluak Yɛŋ Thuan kä Makuei Thuan thil ram kui̱cɛ. Tin jɛ la̱t Pul Dɛŋ a da̱a̱n tin jɛ la̱t thi̱n thil ram ŋäc thil ram kui̱cɛ. Pul Dɛŋ a da̱a̱n a jɛn yiɛth a piny a wecdɛ a wecdɛ. Ni ɣöö dee yɛn kudun ɣöö dee yɛn kudun. A jɛn ɣöö cia dual yɛn ka guɔ̱ŋ cia dual very good cia dual. Ɛn kɔn nyi nɛy kɔ ŋa̱c ɛn ca ŋa̱c ɣöö cia kɔ dual gar. Cia dual a thuɔ̱k dual a thuɔ̱k thuɔ̱k. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee ɣöö ŋaŋ ni ɛ tëëk ɛ göök göök ni teti. Ɛ ɛŋu lɛ yɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ kan kɛ göök göök ni teti. Nɛy di mɛn di 35 tiɛ ca näk kɛ gat yɛ tɔt dee ci wiaa. Tiɛ mi lenyɛ tëë göök göör tëë göök göör. Kɛ göök bo ka yɛ raw näk göök bo lu wa cɛ lɛt kɛ lɛ thuk bo. Mɛ ci na lɛ wee lik nyɔk bo. Cɛ lɛ na duŋ göök bo. Ɛ dual yɛn ga guɔ̱ŋ cia dual mi cia dual cɛ gɔaa. Cua lɛ ruac kua biɛt ba yɛ ku yɛn yɛn diaal jɔn in ca tuɔk kɛ Gatluak Yɛŋ Thuan bakɛ yɛn aŋuan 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 bia ku lɛ ŋa̱c bia ku lɛ ŋa̱c ɣöö yɛn ca yɛ puɔt tëëk ram mi ci yɛ puɔt. Ram mi cɛ yɛ puɔt cɛ yɛ puɔt 100%. Cɛ yɛ puɔt cua lɛ tɛɛ ɣɛɛk ɣɛɛk ba ŋä tëë mi tëë yɛ yɛn ga guɔ̱ŋ cia dual agɔaa. Gat dee na guɔk gat dee thuk na ben guɔk kä wa mi nak na nak na nak na ni tekɛ kak ni dee ni ni tekɛ kak ni pol ni nak nak ciɛ mɔr kun ciɛm yɔ wa ruac na ba na bi yɛn. Thil mi lat kɛ thin a ni de näk na cak yɛn kualɛ bɛ yɛn ni ci wut wut mi di̱i̱t cɛ duɔl lo̱k duɔl gaari cɛ lɛ kec cɛ gaari ŋu nak na gaari kä thil mi lat kɛ thin ba wee ci duɔl lo̱k ba bi yɛn ji̱. Ya dual. Ram mi wi̱i̱ lar ciɛ thuɔ̱k ya dual. Mi kän yɛn dual. Gatluak Yɛŋ Thuan ma lony kɛ kä mi ca lony a buɔl a da̱k. Mi kän yɛn dual Gatluak Yɛŋ Thuan a lony kɛ kä mi ca lony a buɔl a da̱k. Ciɛ mi cɛl mi tɛɛkɛ nyɔk thilɛ mi tɛɛkɛ. Kö yɛn cia ri ji̱ kɛ la ni di thil luɔt. Na dee na näk dee na yagar dee na mɛn dee na ri lɛl amɛn. I̱ wa cu gak kö nak ciɛ mɔɔri cu gak gɛk thokdu gak thokdu cu ruac. Kä nak ciɛ mɔɔri. Gari. Na dual kɛ dee ni ti jɛn na rɛw dee ni ti te wi̱c kɛn diaal ma diɛn kɛn diaal kɛ dee ni kurɛw kärɛw diɛn. Dee ni kurɛw kärɛw kä Gambɛla region kɛ lëw kä ca tha̱a̱ŋ ni dee kä piny te. Ɛ kɛn dual kɛ na kä kɛn dee ni lar wä bik rɔ mat ko̱r ali. Dee ci rɔ mal mat ko̱r ali ŋäc kɔn. Dee ya dik dan tekɛ ŋuɔt. No, no. Dual dee ci dee. Cikɛ dual, cikɛ dual, cikɛ dual, cikɛ dual. Ɛ kui̱c mi kɛɛliw, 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 ŋa ŋuan thi̱n ɔ, ŋa ŋuan thi̱n ɔ. Ɛ kɛn, ɛ kɛn, ɛ kɛn, ɛ kɛn kɔn, ɛ kɛn kɔn. Yɛn cia dual. Cia dual. Ba yɛ ku yak kö yɛn mi ci bar, bar mi ci rɔ luarɛ, ci mi ci kɔn rɔ luarɛ yɔ. Kö näk ɛ kɔn, kɛ yɔ ji̱n tëë mi lari, ba yi yɛn. Ci kɔn rɔ luarɛ. Cä kɔn mi päl kä, bɛ kɛ naŋ mɛn mɛn kɔn. Bɛ kɛ naŋ mɛn mɛn kɔn bar, ya liŋ bɛ. Bar bɛ kɛ naŋ mɛn mɛn kɔn. Bia liŋ bɛ, bia liŋ bɛ. Ko mɛ lɛt yɛn ɛ tämɛ, ɛ mi jiɛk. Bia loc, mi wee te yɛn ɛ loc. Mi wee te yɛn ɛ loc. Yɛn ga guaŋ ɛ ciɛk. Canɛ bɛ bap kɛ ta. Yɛn ga guaŋ ɛ ciɛk. Mi wee te yɛn ɛ, ci yɛn ɛ loc. Ko mɛ lat ɛ ga guaŋ ɛ jɛ can dɛŋ ni yɛ yɔ. Mɛn bɛ lar yɛ. La tɛɛk ɛ thok mandɛ. Ko thɛm kuɛ kuäär. Dee ciɛ manɛ ga̱a̱r. Dee kɛ ga̱a̱r. Dee kɛ thil kui̱ci dee kɛ nu thi̱n dee wi̱diɛn yic. But yɛn ka guɔ̱ŋ diaal ɛ tɔ̱ mɛ lɛ yɛn ɛŋu? Mɛ lɛ yɛn ɛŋu? Lɛ yɛn mi nak yɛ. Kɛ gaat diaal kɔn nak 90% kɛ yɛn ka guɔ̱ŋ mɛ ni diaal i̱ ca näk. 90% kɛ yɛn. Gaat dee nar a luar bar gaari. Kä mi Kuoth na luäk i̱ te jäpɛ mi lɛl kɛ ŋu yɛl yɛn ŋɔth a thɔŋ mi. Ɛŋu lɛl ben kɛ yɛmɔ? Kä dee yɛn ɛ ku cuɔt. Ram mi gua̱n tɛɛr mi näk ni wal kä jɛ tekɛ gua̱n tɛɛr mi ci lɛ wee jek thɔŋ mi. Ɛŋu ciɛ ku cuɔt ɔ? Bɛ yuu pek kä kɛɛl. Kumɛ muɔt cɛ da̱k ni wal. Thar ram mi gɔɔy ni jɛ muɔt. Ni thaar kɛ pay bä kɛl kumɛ muɔt cɛ da̱k. Ni ci gaat mani, ni ci bär diaal, cikɛ mec diaal naŋ. Kä cikɛ mɛk dhäni töl. Ɛ jɛ ruɔ̱n ni däk ɛ kumɛ muɔt. Thar ram mi gɔɔy ni jɛ. Kɛ yɛn diaal yɛn te te kumɛ yar ni la te te däär ɔ. Kɛ duŋ cia luäŋ ɛ göny ni dee mec dee kɛ nööŋ kiɛ mi cɛ kɛ nööŋ. Dee bi yɛn ɛ kumɛ dee jiök ciɛ mɔr bikɛ mec dee nööŋ dee naŋ. Dee jiök mi ciɛ mɔr mec nööŋ bi nɛy naŋ. Kɛ you made a crime already. Kɛ thar ram la dee kɛ yɛ. Ɛ jɛn nɛ kɔn ɛmɛ walɛ. Mɛn dee la̱r yɛ. Ɛn gua̱ndi̱t a ku tekä thiecin. Gua̱ndi̱t a ku tekä thiecin kä gua̱ndi̱t yan jɛ baŋ. Cɛ gua̱ndi̱t bä cäŋ jɛ kɛc. Nakä ni yɛ yɛn Nuääri. Nakä ni yɛ ni ciaŋ. Cɛ dee te yɛ ram mi di̱t kɛc. Ɛmɛ cɛ lar, ɛmɛ cɛ lɔcdun hurt. Yan ɛ duŋdun. Bɛ tekɛ gat, bɛ tekɛ gat Gaa-jaak bɛ kɛc. Ɛ jɛn ɣöö yɛn Gatluak Yaŋ Kɛl Lul. Yɛn Gatluak Yaŋ Kɛl. Ciɛ jɛn mɛ dee ro̱l Gaa-jaak mɛ kɛɛliw ka̱p cuɔ̱ŋ ɔ kɛ min di lat ni wän. Ɛ mi ci kɛn ɛ ku yɛn gɔaa. Kɛ gua̱ndi̱t bä cɛ lɛ ŋuɔ̱t ɛ la ɣöö i̱ jɛn tɛɛr ko̱ri mɛ. Ca ram mi di̱t. Okay. Ca ram mi di̱t. Te na thi̱n nɛy ti kɔn ŋot i̱ yan wi̱c kɛ tetdiɛn te la ŋuɛ̈ni. Ka̱n nikɛ. Mi a gua̱ndiɛn ku yiɛn ɛn tämɛ. Ɛŋu la decision ɔmɔ wä na lik ɔ. Thilɛ ram mi dee lɛ läŋ ni jɛ. Ɛ jɛn kua lar ɔ thilɛ ram mi dee lɛ läŋ ni jɛ. Kä thilɛ ŋu mi dee lɛ lat. Ɛn a gua görkɛ. Kɛ yɛn ba yɛ silent. Ba yɛ silent. Kar lat kɛ rɛw kɛɛl. Yɛn ji̱ Gambɛl, yɛn kua̱r Gambɛl, yɛn politician ni, mäni caapkiɛn, lat kɛ yɛ kä rɛw kɛɛl. Ba yɛ näk, ni yɛn ruac yɛn, ba yɛ yɛn. Cɛ tuɔɔk ni thaar, mëë walɛ. Gatluak Yaŋ Thuan mɛ yɛn yɛ, a jɛn duŋ bäth mi cak ŋi̱i̱ dɔ̱c a ruac thi̱n a jiäk, kɛ ya bath nyɔk a näk, ca wee Gatluak Yaŋ Thuan yɛ ruac a jiäk, ca bi yɛn. A jɛn ni tuɔɔk ni thaar mëë walɛ inɔ, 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 inɔ. Ba yɛ näk, yɔ ji̱n ruac i̱, ba yɛ jiök gɛk thokdu. Ɛ? Yɛn kua̱r, duŋni kac ɛ thum thumini, kac yɛn ɛ thum thumini. Kä yɛn ci yɛn dec ni bär ci yɛn kɛ luäŋ kɛ ɣöö yɛn kɛ käp. Ci yɔ Nuääri bäkɛ, duŋni kac, riŋ yɛn, Nuäär dhuun, yɛn kɛ ma kɔt, yɛn pul dɛɛŋ. Tini yɛn ɛ pa̱w pa̱w nɛnɛ. I̱ tëëkɛ Nuääri ti ben, Nuääri ti ben ni. Kä nɛy ti kɔn ɛ nak ɛ ciɛ mani ɛ kɛn ci gaak ni kɛn ɔ. Ti te rɛy wec. Mɛn dee lar yɛ, yɛn cia dual, la thuɔk ɛ latkɛ. Ya dual, ya dual ɛ thuɔk. Kä nɛmɛ mi cia dual, ɛ kän yɛn moc ɔ pek. Lia̱a̱dun cɛ rɔ bi ka̱p cuɔ̱ŋ kä Gambɛlɛ. Lia̱a̱dun cɛ rɔ bi ka̱p cuɔ̱ŋ kä Gambɛlɛ, ba yɛ näk, ba yɛ nakä, i̱ yɔ yɛn, yɛn ɛ yɔɔy, ba yɛ bi yɛn. Kɛ jɛn system ɛ lɛt ɛ tämɛ, ɛ wa kä nakä. I̱ yɔ kɛn ruackɛ, kɛ gaatkiɛn ti ci ka nɛ kɔn, ti tekä politic, ti ci ka nɛ kɔn, ti tekä guɔ̱r ti la politician ci ka nɛ kɔn. Kɔn, banɛ yɛn bi kɔn kɛ wä näk kä ba̱ŋi, banɛ kɛ wä näk guäthnikiɛn, yɔ cikɛ wä ŋa̱a̱m kɛn, gat kɛl ca jek rɛydiɛn ɔ, tëë mi latdɛ, bi kɔn a yiɛn, bikɛ wä, bikɛ gak, bikɛ thokdiɛn gak. Cikɛ tɛɛ bia thokdun gak, kɛ ca gua̱ndi̱t yiɛn, bia biɛt. Bi bär radiɛn lat, yɔ ya radiɛn nyɔk ɛ näk, kɛ nɛy diaal kä thiec jɛn. Yɔ cikɛ mi jiäk nyɔk ɛ lätni, bɛ tekɛ gua̱ndi̱t kɛl mi kɛc ɛ nyɔk, ba nyɔk ɛ la̱r i̱. Inɔ, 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 inɔ. Ala ca yɛ jek, ala nɛy ti te däär. Nɛmɛ wee te yɛn ɛ kɛc ɛ, wee te yɛn ɛ kɛc. Ka ba yɛ dhɔl ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ mɛ tuɔɔk kä Gambɛlɛ liɛŋ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä liɛŋ jɛ rɛy Nuäärä diaal wi̱i̱. Tuɔ̱ŋ ni da̱ŋ ŋuan. Thilɛ buar mi leny buar. Buar, thilɛ buar mi te kui̱dɛ. Buar mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Liɛŋ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Gua̱a̱ni wä bia loc. Ŋuɛ te yɛn ɛ loc. Riɛkdun cɛ bi thɔk. So, Doctor, mi tëë mi jɛ ba̱ny jɔk. Bia remind. Tëë mi jɛ ba̱ny jɔk. Mɛn nhiam mɛn dee ku lar yɛn ci mar ni Nuɛri ko banɛ gɛk. Social media tiɛn rɔdan kɛ math in di kɔn thop thin jɛn dee lar. La ji̱n mi kui̱ci use social media ni thɛk ni wä di yɛ päl. Ɛnɔnɔ di yɛ päl ni kɔkiɛn ni kɔn ni ŋa̱c kɛ use de. Cu information ni ti dee na wä nöŋ riɛk as a dor cu ka läthi kɛ social media mi ca yɛ jiök. Tëëkɛ picture cua kɛ display kɛ nyin go̱nyä. Nyɔk nɛy ti kɔn lat kɛ picture ti rɔ kɛ jäpni cikɛ Nuɛrɛ. Thilɛ duun ram dɔ̱diɛn mi di ben claim mi ɛ duundu. Cua rɔ run naŋ thi̱n. Yɛn a wi̱i̱ a yɔc ti barbar. Yɛn pek kä nyinkun. Social media mi ca wɛn mi ca lɛ lap na liɛŋ. Jɛn bi kul nyoth ɔ ci na nyɛn nyɛn rɔɔdiɛn kɛ ruac. Yɛn ni diaal kɔn ci bi ci picture ci kɛ post kua kɛ delete immediately right away in term ruac kɔn kua kɛ delete. Ɛnɔnɔ cua rɛ kɛ lɛ la ŋa̱t. Mɛn dɔ̱diɛn cuar na duec dual i̱ dec i̱ dec i̱ dec. Dec mi cɛ rɔ jɛ ko bɛ yiëth kɛ Nuɛri ko gaŋ Nuɛri jɛ kiɛn a yiëth kɛ Nuɛri. Ciɛ jɛn ba lan ni yɛ la ŋa̱t rɛwdu Gatluak Yaŋ ca yiɛn Gatluak kɛ wut di̱t. Banɛ lɛ bä jiɛk jɔk. Okay. Cɛ na dee pin wä lat kɛ mɛ naan lat kɛ ni wän kä. Nɔmɔ ni ciaŋ ba kua lat kɛ ni ŋu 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 par kɛ ni na ti gok ti liɛp kɛ ŋu. A jɛ nɔ a wä ni nyɛn gua wethin. Min dee la min dee diɛn. Di ci ben bä. Cia yu liŋ raan diɛn ca yieth ji̱ dee ci liw jɛ no̱o̱ŋ na kɛ helicopter mɛ no̱o̱ŋ dee ni te kɔn. Ba bi lor ci lɔcdiɛn jiɛ. Ɛ jɛ right time ni mɛ ni ti cikɛ tekɛ jɛ bi thɔŋ mɔ kɛn ti cikɛ gak kɛ dee cikɛ kuɛ dee ni ci kɛn ɛ nɛk. Wä ni yin liek wanɛ mɔ jɔk kiɛ rɔ ŋu wä na liek ɔ. Lat kɛn ni gueni ni cäŋ in. Thilɛ right time dɔŋ mi ciɛ nɛ mɛ dɔŋ bia jɛ kɛ nyɔk min bia liŋ. Yɛn dee ruacdɛ pek guam mɔ cua tɛ tap tap kä social media ni mi lat inɔ ya Nuɛri muc riɛk. Yes. Mi lat inɔ ti message mi ci liŋ mi dee Nuɛri muc riɛk. Yes. But tɔ kɔkiɛn diaal tɔ nyin liakä liakä baŋ mi kui̱ luɔtdɛ. Bi ni ji̱ ram mɔ gäk thok du cu baŋ liak. Thon nɔmɔ a jɛn message dan nuŋ di lar. Bi kɔn cuɔ̱ŋ guam bi na rɔ̱diɛn luny. Ɛn bia te mal yɛn diaal.